Direkt ënnerloosst dien se ernimmen, den dir gär hutt, a firwat sidd dir ewech bliwwe vu senger helleger Präsenz? D'Essenz vun der Schéinheet ass am onvergläichlechen Zelt, um Sëtz vun der Herrlechkeet. Dir dogéint beschäftegt iech mat sënnlosem Sträit. Déi séiss Dëft vun der Hellegkeet stréimen an den Hauch vun der Generositéit bléist. Awer dir alleguer hutt iech deen virenthalen an dir lieft an engem Misär, deen uerg wéi deet. Schued fir iech a fir déi, déi op are Weeër ginn an are Spuren noginn.